Hallo aula, woo jeit et vondoag? Ekj sie onjefäa 50 Joa, Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen Oppgow. Soo, wie sent nu bie Wäakj 18 un wie woaren met de Bibelvarschen äwaläsen, äwagonen, seenen waut Gott aules to sajen haft. Soo, dise Wäakj haundelt sikj von de Bewundrunk utspräakjen. Soo, Bewundrunk es opp Enjelsch daut Wuat admire, admiration, so expressing admiration. Soo, Bewundrunk wudd sennen, eena sikj wundren deed, daut eena haud soon feinen Maun jekjräajen. Eena sikj wundren deed, daut eena soo dankboa es, daut eenem sien Läwen soo scheen es un woo wiet eena aul es jekomen em Läwen, woo wiet Gott eenem aul haft jefieet, woo eenem dee aul haft derch aules jefieet, woo eena haft must derchgonen. Un bewundren äwa dän gooden Maun, waut eena jekjräajen haft, waut Gott eenem jeschonken haft. Daut wie kjikjen no dien Ehemaun met eene Bewundrunk. Soo, bewundren, un wan eena opp Enjelsch es daut admire, opp Dietsch es daut nich soon Wuat, waut wie opp irjent soo brucken doonen, oba daut wudd sennen met Bewundrunk enne Uagen no am kjikjen. Daut wudd soo väl sennen met leeftolje Uagen. Wan du no am kjikjen deetst, woo du to am vetalen deetst, woo dien Kjarpa sikj haundelt, woo daut wudd respektvoll sennen. Nich onrespektvoll ooda sikj trigjhoolen. Eenem sien Kjarpa deit uk ne Sproak räden, woo eena sikj vehoolen deit. Leew un Licht schient en eenem siene Uagen, eena am kjikjen deit. Un respektvoll un gooden Wajch, soo väl daut daut to seenen, daut waut en eenem siene Uagen es, daut daut soo wiest, okay, du meenst väl to mie. Bibelvarschen jejäft fa dise Wäakj. De ieeschte es Efeesa 5, Varsch 22. Ekj woa doa nich deep nengonen un von unjadon räden fa vondoag. Doa hab ekj ea von jerät, wan jie mea doa wellen von lieren un bät oppfreschen doavon, got no Dach, Wäakj 8, wua ekj doa mea von räden, von unjadon sennen. Soo, Varsch 22 en Efeesa 5: Frues, siet june ieejne Mana unjadon, soo aus däm Harn. Hia well ekj daut bloos noch eemol sea kloa moaken, daut Gott froacht ons no unjadon sennen, no onse ieejne Ehemaun. Nich no aundre Frues äa Maun, nich no eenem sien Voda, nich no een Prädja. Gott sajcht onsen ieejnen Maun. Soo aus däm Harn. Ne Fru sikj selfst froagen, waut to halpen entscheiden, aus daut Sind es ooda nich Sind es, wan eenem sien Maun waut froacht, ekj mott von dit räden, wan doa sent nich aule Mana, waut de Christen sent, un dee wudden sindelje Dinja froagen, waut de Fru saul doonen. Daut meent nich, daut ne Fru mott unjadon sennen un doonen aules, waut de Maun sajcht. Daut es nich, waut daut meent. Es daut soo waut, es daut waut Jesus wudd eenem froagen, waut eena wudd sellen doonen? Wan eena es ieeschtens Gott siene Dochta, un dan es eena eenem sien Maun siene Ehefru. Soo, doa es nich, daut nu eenem sien Maun ver Gott sien Wuat es, un daut eena nu wudd eenem sien Maun no aules jehorchen, mau rajcht wan daut jäajen de Schreft sennen deit. Daut es et nich. Gott es ieeschtens en eenem sien Läwen, wie nanen ons siene Dochtren. Hee es Har un Gott äwa aulem, äwa jieda Mensch, äwa eenem sien Maun uk. Un oba Gott froacht ons Frues, soo aus ne Mumkje, am unjadon sennen, am jehuarsom sennen, met een Läwen un unjadon sennen, fa Gott to harlichen, fa Gott to Ea. Soo, näakjste Varsch es dan 2. Korinta 4, Varsch 6. Wiels Gott, dee daut Licht befool, ut de Diestanis to dachen, haft daut en onse Hoaten dachen loten, to een Licht von de Erkjantnis von Gott siene Harlichkjeit en Jesus Christus sien Aunjesecht. Soo, wiels Gott, dee daut Licht befool, ut de Diestanis to dachen. Soo, Gott deed een Licht moaken, 1. Mose 1, Varsch 3. Dan säd Gott: "Lot Licht schienen", un daut wort Dach. Un dan Varsch 14 un 15: Un Gott säd: "Lot doa Lichta em Himmel sennen, dee doa dän Dach von de Nacht unjascheeden, lot de Lichta Doag un Joarestieden un Joaren aunwiesen, un lot de Lichta aum Himmel sennen, daut see de Ieed bedachen, un daut wia soo. Soo hia en Varsch 3, daut sajcht bloos, lot Licht schienen, un daut wort Dach. Soo, daut es veleicht een Oabeitslicht, waut Gott doa jehaut haft, een bät soo. Daut sajcht bloos, een Licht sull doa schienen. Un dan aul daut aundre. Un dan Varsch 14 un 15, wan ekj bat doa es, doa rät daut von woo hee de Sonn un de Mon moaken deed. Soo, wundaboa von to denkjen, woo Gott aules soo sea kloa haft beschräwen en de Schreft. Woo scheen daut oba nich es, daut hee haft ons sien Wuat hinjaloten, daut wie daut kjennen läsen un studieren un mea von am kjanen lieren. Soo, näakjstens es Psalm 74, Varsch 16. De Dach es diena, un die jehieet uk de Nacht, du hast Sonn un Mon häajestalt. Soo, dit rät von daut Gott haft de Sonn un de Mon häajestalt, daut de Dach un de Nacht, daut sent Gott siene. Un dan näakjstens es Psalm 136, Varsch 7 bat 9. Dee, dee groote Lichta muak, siene truhoatje Leew haft kjeen Enj. De Sonn, dän Dach to rejieren, siene truhoatje Leew haft kjeen Enj. Hieet sikj daut nich scheen? Gott haft ne truhoatje Leew fa ons. Opp aundre Wieed, opp Enjelsch sajcht daut hia mercy, un daut meent Metlieden. Gott haft Metlieden met ons. You know, ekj hab ea von jerät aum Aunfank, waut wie befriet wieren. Ekj wia nich ne Fru, waut unjadonen wia, waut respektvoll wia. Ekj wist nich mol, waut meent aul sent daut. Ekj haud kjeenmol soo irjentwaut jelieet. Un ekj wia nich leeftolich, ekj wia nich frintlich. Aul dit, jieda een von dise Dinja, von de Oppgow, waut ekj hab oppjeschräwen, aul dee 50, dee sent ekj aula derchjegonen. Un daut es aula, waut ekj perseenlich hab en mien Läwen bejäajent. Soo hia sajcht, siene truhoatje Leew haft kjeen Enj, ooda sien Metlieden haft kjeen Enj. Gott haft Metlieden met ons. Wiels ekj dan ieescht deed mol lieren von unjadonen sennen un leeftolich un waut de Bibel sajcht, waut de Schreft sajcht, wan de Fru sikj saul oppstalen, waut dee aules von räden deed. Ekj funk mie soo sea aun selfst to beschämen un schlajcht feelen von miene Sind, woo grof un groff daut oba wia un woo schlajcht daut oba wia. Oba wan eena sikj selfst soo beschuldjen deit, daut deit nich eenem halpen bäta moaken, oba Metleet deit. Truhoatje Leew un Metleet, daut deit eenem halpen bäta doonen un wellen bäta. Daut jeft eenem Hopninj. Daut jeft eenem Hopninj, okay, ekj sie noch jeleeft. Daut es nich, ekj sie hia Vedaumtheit, daut es nuscht met mie. Gott leeft eenem. Un hee haft Metlieden met ons. Hee weet, woo ons daut jeit. Hee kjeem aus een fleeschelja Mensch hia opp Ieed. Un hee es aules, en aul Punkt, sajcht et opp eene Städ en de Schreft, wort hee jetrocken von Sind un Fleesch, krakjt soo aus wie. Oba hee haud de vollstendje Krauft, om daut aula äwakomen, waut wie nich han. Doawäajen wia hee rajchtvoll fa ons to stoawen. Un dan Varsch 9: De Mon un de Stierns, de Nacht to rejieren, siene truhoatje Leew haft kjeen Enj. Daut es, Gott haft Metlieden met ons, daut siene truhoatje Leew, waut hee fa ons haft, daut hee jieda Zemorjes lat de Sonn oppgonen un schienen fa ons. De Nacht es de Mon fa ons, oba doa uk un dan de Stiernkjes. Daut es siene Leew fa ons, waut hee ons jieda Dach wiesen deit. Siene Metlieden fa ons. Woo wudd et sennen, wan de Sonn niemols kjeenmol schienen deed? Wudd eena nich Goaden moaken kjennen? Wudd eena nich buten waut seenen kjennen, aul de schmocke Bloomen, aules waut eena seenen kaun, aul de Klieren, aul de Beem, de Fruchtbeem un aules waut doa wausen deit? Daut wudd eena aula nich seenen kjennen, daut wudd aula nich kjennen wausen, wan Gott nich jieda Dach deed Metlieden wiesen to ons, met daut hee de Stierns, de Mon un de Sonn lat en eemol en aule 24 Stunden oppgonen. Daut deit hee fa ons. Bie dan soone Jäajent, wua dan väl Räajen deit, väl Räajen es, doa wudd dan nich jieda Dach de Sonn oppgonen, oba daut es dan uk noch. Daut woat Dach. De Sonn, dee kaun nich gaunz derch aul de Wolkjen schienen, oba daut woat Dach. Un daut es Gott. Hee wiest jieda Zemorjes ons siene Leew. Efeesa 1, Varsch 17. Om daut de Gott von onsem Harn Jesus Christus, de Voda von de Harlichkjeit, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Openboarunk jäwen en de Erkjantnis von am. Gott deit eenem de Erkjantnis jäwen von Jesus Christus, de Heilje Jeist en eenem. Eena es aus wada jebuaren worden, dee deit eenem daut Openboarunk, dee deit eenem daut wiesen, wäa Gott un wäa Christus, de Har Jesus Christus, de Voda von de Harlichkjeit, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Openboarunk jäwen. Hee jeft ons daut. Hee jeft ons de Weisheit, daut Vestentnis, waut daut meent. Waut de Schreft sajcht, daut Jesus es fa ons jekomen to stoawen. Hee moakt eenem daut sea kloa. Sorry about that. Ekj hab mie een bät vekjieelt. Ekj hab mie latste poa Doag een bät prost jefeelt. Hopentlich kjenn jie mie doawäajen fein vestonen, wäajen miene Stemm. Un dan Efeesa 5, Varsch 8. Wiels jie wieren ieescht Diestanis, oba nu sent jie Licht en däm Harn, waundelt soo aus Kjinja vom Licht. Ieescht ea naun daut wie, ea wie sent Christen jeworden, ea wie sent wada jebuaren. De Schreft nant ons, wie wieren Diestanis. Hee säd, dee säd nich, wie sent em Diestanis, wie wieren Diestanis. Nu sent wie Licht. Oba nu sent jie Licht en däm Harn. Waundelt soo aus Kjinja vom Licht. Soo nu sent wie em Licht. Nu sent wie Licht. Wie sent daut Licht fa dise diestre Welt. Soo waundelt em Licht. Soo wan wie waundlen, soo aus eene christelje Fru. Soo aus eene Fru, waut sikj selfst beharscht. Soo aus eene Fru, waut doa weet, waut Gott sajcht. Wan wie de Bibel studieren, wan wie Prädichten horchen, Evangeliumsliera sinjen, waut deit onsen Jeist oppmuntren, onse Kjinja lieren, onsen Ehemaun respakjten, Leew bewiesen. Haft nuscht to doonen met, aus dee sikj daut haft vedeent ooda nich. Wie haben ons daut uk nich de Leew vedeent, waut wie velangen von eenem sien Ehemaun. Krakjt dan, woo sea väl Goodet eena vedeent haft, ooda waut eena jleeft, eena aules deit, toom wellen de Leew vedeenen. Opp een Welt, opp een Dach, wan eena deit sea doaropp schaufen, ekj woa soont un soont un soont doonen, dan woat mien Maun mie leewen. Weetst waut, dee leeft die aul, dee befriet sikj met die. Dee wält die äwa aul de aundre Mejales. Un dee sajcht, du woascht dee, met wäm hee sikj well befrieen. Dee leeft die aul, du brukst dän siene Leew nich jewannen. Jleew daut. Wan wie waundlen em Licht. 2. Petrus 1, Varsch 19. Wie haben een noch sechret profeetischet Wuat, daut jie goot doonen, junt doano to rechten, soo aus no een schienendet Licht en eene dunkle Städ, bat de Dach aunbrakjt un de Morjenstiern oppjeit en june Hoaten. You know, de Dach brakjt aun, wan daut Licht fangt aun to schienen. De Sonn schient. Un dit rät von, un de Morjenstiern oppjeit en june Hoaten. Daut ieeschte es Jesus Christus, daut hee wia de ieeschte, waut doa von Aunfank daut Christentum aun. Un wäa emma daut näakjste jleewen deed, daut Jesus fa am jestorwen wia, hee en Sind, daut wia de tweede. Un soo es daut wieda. Un nu aul, wie sent äwa 2000 Joa lota, doa sent Millionen Menschen, waut doa han am jejleeft. Un sea väl sent aul no Hus jereist nom Himmel. Un wie, waut hia dan noch sent, wie de mieeschte von ons, wie luren aule, Jesus saul ons holen. Oba, soo lang aus wie hia sent, woa wie fa am läwen, woa wie am veharlichen, daut baste waut wie kjennen. Dise Oppgow, dise Wäakj es sea paussent fa mie. Ekj feel mie met Prass. Ekj feel mie, ekj wort vedrisslich en jewesse Dinja to mien Maun, wua et gaunz onneedich wia to vedrisslich sennen. Soo, daut Gott mie denkjen halpen von miene ieejne Oppgow, waut ekj hia jeschräwen haud. Daut es waut et es met ons Menschen, wie doonen soo leicht fa om waut vedenkjen. Ekj well nich han, nich eena von junt han, daut jie jleewen, daut ekj volkomen sie, ooda daut ekj kjeenmol Fäla moak. Ekj doo. Ekj sie een Mensch, waut jerat es derch Jesus Christus, un daut es et. Ekj proow bloos daut aula met to deelen, waut de Schreft sajcht. Ekj jleich nich von mie selfst to räden väl. Doawäajen jeft daut veleicht noch nich, daut ekj mien Testimony metshare, metdeelen doo. Ekj weet nich, wanea ekj daut woa doonen, oba ekj feel mie, Gott well han, ekj saul daut noch. Oba waut ekj daut dan es, ekj jleich nich von mie selfst to räden, mie jeit uk nich scheen. Oba wan ekj kaun von ut de Schreft läsen un doavon metdeelen, daut jeit mie soo scheen, daut brinjt mie eene sea groote Freid, wan ekj kaun de Woarheit von dit aula metdeelen. Waut Gott sajen deit, daut doa es Hopninj. Eena brukt nich en daut Vegangenheit Läwen benn bliewen, wua eena es benn jewast, doa jeit aula rut to komen, wua emma daut es, wua eena es benn jewast, ooda wua eena benn es. Doa jeit aula rut to komen, daut jeit aula to äwakomen. Christus es voll Macht, gaunz voll Krauft, un derch am es aules mäajlich, jeit aules. Soo, näakjstens woa wie dan nu no de Varsch gonen, 1. Korinta 10, Varsch 31. Un wäajen ekj daut latste Poat von dise Varsch metdeelen doo, ekj deed uk brucken doa en daut Buak, es wäajen, doot aules to Gott siene Ea. Auf jie dan nu äten ooda drinkjen, daut es wua de Varsch aunfangt, ooda waut jie doonen. Soo waut emma jie doonen, doot aules to Gott siene Ea. Soo waut emma du deist, sträw aun, daut fa Gott siene Ea to doonen. Nich bloos fa de Menschen äare Uagen, oba fa Gott siene Ea. Nich bloos doa waut doonen, wua aundre Menschen daut seenen, oba auleen, wua Gott daut seenen. Ekj hab een Deel soone Städen, ekj weet, doa sent een Deel Menschen von mie, dee wundren un dee jleewen irjentwaut, daut es nich soo ooda soo. Oba ekj mott mie dan bloos selfst denkjen halpen, daut dee weeten nich aules. Dee sent sea weinich en eenem sien Läwen benn, meist nuscht. Un daut sikj dan noch waut dietlich moaken von een poa Dinja, waut dee seenen, wua see gaunz waut aundret jleewen, aus waut et werkjlich es. Daut es nich miene Schult, om proowen, dee daut trajcht to sajen, waut et werkjlich es. Gott weet daut. Daut es jenuach. Ekj doo fa am to Ea läwen, nich fa aundre Menschen. Un daut es nu waut eena sträwen deit, aus een Christ. Nich fa aundre Menschen äare Uagen, daut daut soo schmock loten bloos. Daut es nich fa wäm eena hia läwen deit opp dise Ieed. Besonda mank ons dietsche Menschen, wie haben väl to sea Trubbel met, oh, waut woat de aundra denkjen? Daut es eene gaunz, gaunz oajche Froag to froagen. Waut woat Gott denkjen? Daut es eene Froag, waut eena sikj selfst wudd sellen froagen. Un dee Froag woat eenem selfst met Jefoa em Hoat nenbrinjen. Waut denkjt Gott? Deit eena soo läwen, aus waut Gott sajcht, waut wie sellen? Doo wie enne Schreft sieekjen, waut Gott sajcht, waut wie sellen doonen? Doo wie doabennen studieren? Doo wie ons doano rechten, dit es waut Gott sajcht un daut es waut et es? Ooda doo wie bloos de Tieden nogonen? Daut Aunjewande, daut es nich woo, daut es woo ekj jelieet sie, daut es woo ekj daut hoolen well. Krakjt nich aus et eenem no de Hal brinjt ooda nich. Soo fa dise Varsch, doa hab ekj ea von een bät jerät von fa Gott siene Ea läwen. Soo ekj woa doa nu nich deep nengonen, mea von räden. Soo, dan woa wie nu dan no Kolossa 3, Varsch 14 gonen. Un äwa aul dise Dinja trakjt de Leew aun, woone daut Baunt von de Volkomenheit es. You know, Leew deit toopbrinjen. Leew deit bewiesen, werkjlich bewiesen, waut Leew es. Daut deit nich bloos met ladje Wieed waut sajen. Werkjliche Leew deit bewiesen. Gott sajcht, wie sellen ons de Leew auntrakjen. De Leew aundre bewiesen. Näakjstens es en Kolossa 2, Varsch 2, daut äare Hoaten jetreest un toopjeschloten woaren en de Leew un to aulem Rikjdom von de volle Jeweissheit vom Vestentnis, to de Erkjantnis von daut Jeheemnis von Gott un vom Voda un von Christus. Soo hia rät et wada, to aulem Rikjdom von de volle Jeweissheit, de Jeweissheit vom Vestentnis, to de Erkjantnis von daut Jeheemnis. Jo, daut es een Jeheemnis, daut von Gott un vom Voda un von Christus, daut Evangelium. Een weltlicha Mensch, een fleeschlicha Mensch, wäa nich wadajebuaren es, dee kaun daut nich werkjlich vestonen, woo daut jeit, wadajebuaren sennen. I mean, ieescht eemol kjemt eena aus een Baby jebuaren, oba woo wadajebuaren? Daut es eene jeistelje Jeburt, waut doa passieet en eenem, wan eena wadajebuaren es. Un daut es een Jeheemnis. Daut äare Hoaten jetreest un toopjeschloten woaren en de Leew. En de Leew toopschluten. Soo daut du sieekjen un werkjlich Leew bewiesen to dien Ehemaun. Daut es prastens trurich, daut mank ons dietsche Menschen soo weinich Leew bewiest woat. Oba onse Generation, wäa daut enseenen kaun, wie kjennen daut endren fa de näakjste Generation. Woa wie daut endren? Woa wie onse Kjinja un onse Nokomende lieren, daut wie kjennen werkjlich leewen met eene opp iernste woare Leew? Daut jeit, daut es mäajlich. Daut es nu veleicht schwoa fa ons, besondasch wan wie de ieeschte en onse Famielje wieren, waut doa toom Gloowen jekomen es un waut de Schreft sajcht. Eena deit derch aul daut jäajen schaufen, waut eenem von kjlien aun jelieet es, orrajcht jelieet worden es von de Schreft. Oba Gott es soo dicht bie. Hee es soo leeftolich un soo metliedent. Hee es soo sea dicht bie un hee halpt eenem derch aul daut. Daut onse Nokomenschoft, daut wie de Fliet doonen, daut wie, nich daut wie dee aules proowen leicht to moaken, oba daut wie dee proowen de Woarheit to lieren, daut see daut nich brucken gaunz soo sea schwoa met feiten, daut eena mott, oba daut see daut kjennen seenen, doa es Woarheit, un daut see kjennen werkjliche Leew seenen von ons, daut eena dee lieren deit uk werkjliche Leew bewiesen. Nu Johanes 13, Varsch 34. Een nieet Jeboot jäw ekj junt, daut jie junt unjarenaunda leewen, daut uk soo aus ekj junt jeleeft hab, jie junt unjarenaunda leewen. Dit es daut niee Jeboot, waut Jesus ons jäwen deit, daut wie sellen ons leewen. Nich leewen soo aus de Welt deit met aule Sinnen toostonen. Okay, jo, du feelst die doano, jo, dan, die jankat daut soo, dan woat et okay sennen. No, no. De Bibel deit sea kloa erkjlären, waut rajcht es un waut orrajcht es. Dit es Sind, dit es de breeda Wajch un dit es de schmauла Wajch. Oba dit es fa dän Gleubjen. Nich wellen met eenem siene Woakjen dän Himmel vedeenen opp dän schmaulen Wajch. Daut schauft nich. Eena mott sikj hanjäwen un derch Gloowen wadajebuaren woaren. Un dan deit eena woare werkjliche Leew bewiesen. Een nieet Jeboot jäw ekj junt, daut jie junt unjarenaunda leewen. Deist du leewen, deist du Leew bewiesen to dien Ehemaun, daut du to am räden deist, un du to am vetalen deist? Deist du Leew bewiesen? Johanes 15, Varsch 12. Dit es mien Jeboot, daut jie junt unjarenaunda leewen, jrod soo aus ekj junt jeleeft hab. Soo hia sajcht Jesus aul wada, dit es daut Jeboot, waut hee jejäft haft. Wie sellen leewen unjarenaunda han. Kjeena haft jratre Leew aus dee, daut hee sien Läwen fa siene Frind hanjeft. Jie sent miene Frind, wan jie doonen, waut emma ekj junt jebeed. Soo dit sajcht Christus hia to ons, dit es een Jeboot von am, daut wie doonen Leew bewiesen. Nich bloos wäajen eena well jlikj eenem sien Maun soo sea. I know, ekj jlikj mien Maun sea. Dee es sea väl wieet bie mie. Oh jo, doa sent wada een Deel wesse Doag jewast, wua eena sikj mott een bät oajren ooda soo waut. I mean, wie sent beid Menschen. Wie sent beid Sinda. Un dan, dee woat jo eena noch mol kort, oba daut es nich jemeent, daut eena een bät kort woat un vedrisslich woat to eenen aundren, daut eena dan nich kaun, hey, daut es mie leet. Daut meent sorry sennen. Es mie leet, waut ekj jedonen hab, waut ekj mie daut to goot hool. Un dan wada wieda gonen un wieda en Leew äwen. Soo Reema 13, Varsch 8. Siet kjeenem irjent waut schuldich, buta junt unjarenaunda to leewen, wiels wäa dän aundren leeft, haft daut Jesaz erfelt. Doa en Johanes läs wie von waut daut Jeboot, daut Jesaz wia. Un wan wie doonen leewen, dan woa wie nich mordren, dan woa wie nich huren, woa wie nich drinkjen, supen. Waut emma doa fa Schlajchtet es, waut du jleefst, okay, wie motten nich Jebooten horchen, okay, daut es okay, wan ekj dee Sind nu doo. Wan wie leewen doonen, dan woa wie nich eent von dee Sinden erfellen. Daut es waut Jesus hia prooft soo sea dietlich to moaken. Hee haft de Jebooten doa aula fa dee, waut am nich jleewen wellen. Dee sent aula unja de Jebooten. Oba dee, waut am jejleeft han, waut aul siene nu heeten, dee deit hee nich froagen no de Jebooten hoolen. Dee deit hee froagen no to leewen, soo aus hee jeleeft haft. Daut es een sea väl hechre Jeboot, een sea väl hechre Rechtunk aus proowen wesse Jebooten nokomen. Un mau rajcht aul dee Jebooten komen see nich no. Stälen, lieejen. Eemol lieejen en een gaunzet Läwen, daut deit jenuach von aule Jebooten bräakjen. Soo, daut Jesaz erfellen derch Leew. Soo, daut Jesaz woat erfelt derch Leew. Wan jie doa mea wellen von räden, Reema Kapitel 13, Varsch 8 bat 14, rät doa mea von. Ekj woa daut nich äwaläsen. Dan näakjstens es 1. Korinta 13, daut es daut Kapitel von Leew, daut es daut gaunze Kapitel jejäft, soo ekj woa daut nich äwaläsen. Un dan Efeesa 5, Varsch 2. Waundelt en de Leew, soo aus uk Christus ons jeleeft un sikj selfst fa ons hanjejäft haft, aus eene Gow un Opfa to Gott fa een scheen rieekjendet Jeroch. Daut es ieescht emol Tiet, de Bibeltiet, wan jie dee derchläsen doonen, woa jie daut moakjen, daut Turtelduwen un Kosen un Schop un Vee, waut see doa deeden opfren. Un soo foaken noch wesse Träta, Kjriedarie, waut see deeden opfren, waut Gott säd, waut dee doa sullen mank, daut daut wudd een scheenet Jeroch sennen. Hia sajcht daut Christus es daut, waut de, eene Gow un Opfa to Gott. Dee wia daut Opfa to Gott fa een scheen rikjendet Jeroch. Soo daut wia daut scheen rikjendet Jeroch fa ons. Doawäajen bruck wie daut nich mea, wäajen Christus haft daut. Soo dit rät un haundelt aula von waut Leew es, dise Bibelvarschen. Von waut Leew werkjlich es. Soo 1. Tessalonicha 4, Varsch 9. Oba waut de Breedaleew aunbelangt, hab jie nich needich, daut ekj junt schriew, wiels jie selfst sent von Gott jelieet, eena enaunda to leewen. Soo daut wie sent nich von de praktische eenzelne Dinja, waut to doonen, toom Leew bewiesen. Daut sajcht, Gott selfst deit junt lieren. Jie woaren von Gott selfst jelieet woaren, waut de Leew es. De Heilja Jeist en eenem, dee mont eenem, wan eena orrajcht deit. Dee mont eenem, wan eena saul waut doonen, eena rajcht deit. Soo doo lieren, dän Heiljen Jeist notofoljen. Wiels jie selfst sent von Gott jelieet. Soo Gott selfst deit ons lieren, waut daut es, Leew bewiesen un leewen. Eena enaunda to leewen. Hieet sikj daut nich scheen? Gott selfst lieet ons. Woo leeftolich un dicht bie es hee oba nich bie ons, toom daut hee ons daut selfst aula lieren deit. Soo dan 1. Timotäus 1, Varsch 5. Daut Ziel vom Jeboot es Leew ut een reinet Hoat un von een goodet Jewessen un eenem onjefoarwnen Gloowen. Soo onjefoarwnen Gloowen, daut meent, daut deit nich heichlen. Daut deit sikj nich soo, daut es soo fein, wan et nich es. Soo de Gloowen es rajcht. De Gloowen es von reinet Hoat. Opp Enjelsch es daut Wuat doa unfeigned. Unfeigned es not hypocritical. Daut Ziel vom Jeboot es Leew ut een reinet Hoat. 1. Petrus 4, Varsch 8. Ver aules oba hab unjarenaunda de aunhoolende Leew, wiels de Leew bedakjt de Menj von Sinden. Un dan 2. Petrus 1, Varsch 7. Un bie de Jettlichkjeit de Broodaleew, un bie de Broodaleew de auljemeene Leew, wiels wan dise Dinja en junt sent un toonämen, moaken dee junt, daut jie nich ful ooda onfruchtboa sent en de Erkjantnis von onsem Harn Jesus Christus. Soo, een kjlien bät noch trigj gonen, Varsch 6, Varsch 5, bat Varsch 5, woa wie von doa met wieda läsen. Un doawäajen, want aulen Fliet doaraun, flajcht bie junen Gloowen de Tugent bie, un bie de Tugent de Erkjantnis, un bie de Erkjantnis de Selfstbeharschunk, un bie de Selfstbeharschunk de Jeduld, un bie de Jeduld de Jettlichkjeit, un bie de Jettlichkjeit de Broodaleew, un bie de Broodaleew de aulmenjende Leew. Soo daut aula bie doonen, ieescht eena, daut wiest doa, soo met een Gloowen de Tugent bie, flajcht bie junen Gloowen de Tugent bie. Un dan wiels von dise Dinja es en junt sent un toonämen, moaken dee junt, daut jie nich ful ooda onfruchtboa sent en de Erkjantnis von onsem Harn Jesus Christus. Soo en dise Dinja toonämen doonen, doa mea lieren von. Daut moakt daut, daut wie nich onfruchtboa sent aus Christus siene Dochtren. Soo, daut, jleew, daut es aules fa vondoag. Soo, välmol Dankscheen. Gottes Säajen met junt aula. Bat näakjstet Mol.